Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente por su gracia y por su amor podemos avanzar y seguir adelante. Así venga cualquier situación o dificultad, Él trabajará por nosotros y Él avanzará, ¿no? Solamente debemos seguir y predicar el Evangelio, así como Él hizo el sacrificio por nosotros, ¿no? Nosotros también avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Realmente Jesucristo ha muerto por nosotros, por nuestros pecados, dándonos la salvación y haciéndonos justos, santos y perfectos, para así presentarnos ante el Padre y decir que ya no tenemos pecado. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 97. Himno 97, Por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey, con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él, junto a Cristo, a Satanás y sus huestes, después de luchar, no vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. No por ser fuertes es la victoria, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Solo por Jesucristo podemos avanzar ante la situación y dificultad, creyendo en su palabra, creyendo en que Él murió por nuestros pecados una vez y para siempre, y realmente nos ha dado la victoria y nos ha hecho salvos, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Muy buenas noches, hermanos. Muy buenas noches, hermanas. ¿Cómo están? Gracias a Dios. Hoy vamos a tener servicio de oración aquí en la iglesia. Queremos invitar a los hermanos que están presentes, pasar por favor aquí adelante, hay bastante espacio. De la misma manera, a los hermanos que están siguiendo a través de las redes sociales la transmisión, igual invitarles aquí en la iglesia y juntos, ¿no? Tener el culto, orar juntos. Y también los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Extenderles un fuerte abrazo a distancia y esperando que Dios también en algún momento, ¿no?, puedan participar aquí en la iglesia. Amén, hermanos. Esta noche vamos a orar, hermanos, por favor. Dios Padre, Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor. Escuchar su palabra, Padre. Padre, de verdad, escuchando, Señor, a su siervo, Señor, por la visita que vino Pastor Shin, podíamos, Señor, escuchar el evangelio, el tabernáculo, Señor. Realmente, cuál es el verdadero objetivo, Señor, el propósito de la ley, Señor. Padre, en este tiempo muchos hermanos han participado, han invitado, Señor, de verdad, en el CLF, más de 100 pastores, Señor, podían participar. En el seminario, Señor, lo propio, Señor, más de 400 hermanos, Señor, con sus invitados. De verdad hemos tenido muchas fallas, Señor. Hemos tenido tal vez muchos errores, Señor, pero queremos avanzar, queremos aprender, Señor. Queremos humillar el corazón, Señor. Muchas veces, sin darnos cuenta, Señor, nuestro corazón se enaltece, Señor. Por eso agradecemos, Señor, por su palabra, Señor, por su exhortación a nosotros, Señor. Como el pastor Arellano decía, Señor, de verdad es tan importante reconocer, Señor, nuestro origen. Muchas veces inconscientemente olvidamos, Señor, y al olvidar, simplemente somos como una piedra de tropiezo para este evangelio, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos, Señor, porque usted ha sembrado esta semilla, Señor, esta semilla que queremos, con su ayuda, Señor, que florezca, Señor, que dé fruto, Señor. Padre, permítanos anunciar el evangelio. Se vienen también ahora los seminarios con los siervos, Señor, en los diferentes departamentos de Bolivia, Señor. Permita a los hermanos unir el corazón y expandir este evangelio, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche y también le pedimos por los hermanos que aún no llegaron, Señor, aquí a la iglesia. Tal vez están alejados por alguna situación, Señor, por alguna dificultad que tienen en su corazón, Señor. Le pedimos que usted mismo pueda dar, Señor, la sabiduría, la sensibilidad, Señor, a esos hermanos de volver aquí, Señor, volver a su casa, Señor, para juntos volver, Señor, a compartir la palabra, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche voy a invitar al hermano Jorge Parrado, quien nos va a compartir su testimonio. Adelante. Buenas noches, hermanos, buenas noches. De tiempo estoy subiendo a dar testimonio porque creo que la visita de los siervos que han venido nos ha traído gran bendición a través de la misericordia, ¿no? Porque tiempo que parece que estuviésemos dentro de la iglesia, dentro del evangelio, pero muchas veces estamos siendo engañados y arrastrados hacia el mundo, ¿no? Pero sí, la sensibilidad de la palabra hace que podamos meditar, ¿no? Al meditar, nosotros podemos tener la comunión con los siervos y ahí podemos ver que realmente nos estamos alejando, ¿no? Antes de, cuando llegó el pastor ese viernes, el viernes pastor Shim llegó en la mañana, en la noche yo ya estaba de salida de mi casa para subir al alto, ¿no? A la generación de fuego. Pero antes de eso yo hablaba con mi hijo, ¿no? Conversábamos y le decía: "No sé qué pasó, ¿por qué yo no estoy apoyando con el vehículo al pastor?", decía, ¿no? Y él me decía: "No sé, ¿qué habrá pasado?", me dice, ¿no? Pero no, viendo el rol de transportes no estaba, ¿no? Entonces entraba también en mi corazón algo, el engaño de Satanás, ¿no? Porque ese engaño entra así, porque cuando viene uno protesta, ¿no ve? Sale eso. Entonces yo ahí hablaba con él, ¿no? Y ya ni modo, decía, pero después de que terminé de hablar, suena mi celular y era el pastor Andrés, ¿no? Y me dice: "Hermano Jorge", me dice, "estoy en una trancadera, ¿puede ir a recoger al pastor Shim?", me dice, ¿no? Entonces, solamente es Dios quien trabaja, ¿no? Así. Bueno, después yo fui, ¿no? Fui, como estaba cerca del Monumento Busch hasta el Hotel Ritz, que es la Plaza Isabel la Católica, entonces yo pude llegar más rápido y recogí al pastor, ¿no? Recogí al pastor, a su esposa, y luego por el lado de, ¿cómo se llama? Por la periférica subimos con pastor, ¿no? Al llegar hacia al peaje, ahí hemos llegado rápido, ¿no? Pero, ¿qué pasó? Que del peaje a la entrada es bien difícil, ¿no? Realmente ahí nos hemos trancado un poco. Pero yo ahí podía también aprovechar lo que siempre me dice el pastor Andrés, ¿no? Cuando le acompañábamos a un siervo, me dice: "Tenga comunión, hable", me dice, ¿no? "Hable, hable", me dice. "Pregunte al pastor, reciba guía", me dice. Entonces yo pude hablar con pastor Hashim y le comentaba, ¿no? Le decía que nosotros estamos orando mucho porque mis hijos nos den nietos, ¿no? Sí, queremos nietos nosotros, ¿sí? A mí me gustaría que tener un nieto que me diga abuelo, no me diga papá, ¿no? Porque yo no soy su papá, es abuelo, ¿no? Entonces me gustaría que me diga. Y eso le comentábamos, y pero ¿por qué no quiere? Decía, ¿no? No sé, pastor, la juventud de este tiempo, los jóvenes no quieren tener hijos, ¿no? Gatos nomás, mi hija tiene dos gatos, ¿no? Cuando voy, ahí está, el abuelito ha venido, dice, ¿no? Entonces, sí, ¿no? Pero me muestra sus gatos, pero después, ahí, hablando con pastor, llegando al peaje, cuando esperábamos, pastor oró por mi familia, ¿no? Oró por mis hijos para que podamos nosotros tener, ¿no? Que tengan descendencia ellos y podamos tener los nietos que queremos para que la familia crezca, ¿no? Eso yo le pedía, por eso estoy yo agradecido, porque realmente el pastor trajo mucha bendición a mi familia, ¿no? Mucho, realmente, nosotros escuchándolo y también escuchando la palabra, cómo pastor compartía de los leprosos y cómo llegaba a nuestro corazón que nosotros nos identificamos con estos leprosos, ¿no? Un tiempo así hemos sido llamados también para poder ser obreros y solamente poder llevar su palabra, ¿no? Hemos recibido gracia la zona de Miraflores, la zona 5, porque nosotros hemos invitado el sábado a almorzar a los siervos, ¿sí? Han venido los siervos, han venido los cinco pastores, y también ha venido el grupo, ¿no? El grupo también ha venido y nuestros siervos también estaban ahí, ¿no? Pastor Andrés, misionera Luz nos han acompañado. Hemos estado un momento, un momento que le hemos pasado muy bien. Hemos agradecido al pastor, el pastor también habló. Entonces, ha sido una gran bendición para la zona Miraflores, porque cuando yo hablaba con pastor, él me decía: "Con todo gusto, vamos a ir", decía, ¿no? Pero antes de eso, para hacer cualquier cosa, nosotros siempre debemos trabajar, debemos consultar con nuestros siervos, ¿no? Yo consultaba con pastor, pero me decía: "Hable con mi esposa". Yo también consultaba a misionera y me guiaba, ¿no? Para ver cómo vamos a hacer, cómo realmente nosotros hemos recibido esa gracia, ¿no? Pero una palabra que ha compartido el pastor Arellano, que solamente voy a leer para que puedan escuchar, ha llegado bastante a mi corazón, ¿no? Decía, ¿no? "Y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayuda bien", decía, ¿no? Esa palabra compartió el día que nosotros hemos tenido el domingo, hemos tenido una comunión con el pastor Arellano. Inicialmente la comunión tenía que ser con pastor Shim, pero pastor Shim no vino, mandó al pastor Arellano, y pastor nos compartió esto, ¿no? ¿Quiénes aman a Dios? Dice, ¿no? ¿Ustedes saben quiénes aman a Dios? Todos aquellos que hacen la voluntad del Señor, ¿no ve? Si nosotros hacemos la voluntad de Dios, nosotros amamos al Señor, porque si no hacemos la voluntad de Dios, estamos en contra de Él. Esa noche me ha hecho meditar mucho esa palabra, que al día siguiente yo he ido a la casa donde estaban alojados y tuve comunión con pastor, ¿no? Porque yo tenía algunas dudas y pastor Arellano totalmente me guió, ¿no? Me ha guiado. Entonces, Algunas veces, yo mismo, Satanás hace que yo piense que yo soy el único que estoy en contra de que se compre el inmueble de Achachicala, ¿no? Yo no quiero, por muy lejos que esto, no están los papeles, pero cuando pastor me compartió el evangelio, me dijo: "¿Quién es usted? Si Dios ha decidido, Dios es el que va a comprar, no es usted. Usted es polvo del polvo", me dijo, ¿no? Yo necesitaba esa palabra para abrir más mi corazón hacia el Señor, porque un tiempo se estaba secando la palabra, ¿no? Incluso yo algunas veces ya no quería venir, ¿no? "Ya no voy a ir", decía. ¿Y eso qué es? El engaño de Satanás. Y es el testimonio también del pastor Arellano. El pastor Arellano igual decía: "Ya no voy a ir, ya no quiero ir, quiero salir de esta iglesia". Pero ahora está más comprometido. Pero cuando uno no escucha, no lee la palabra, difícilmente puede avanzar, ¿no? Entonces, leyendo la palabra, escuchando las prédicas, y más que todo lo que nos ayuda a nosotros es la hora piadosa, ¿no? La hora piadosa y la oración, porque a través de esas dos actividades tempranas que tenemos, durante el día estamos tranquilos, porque esa palabra nos protege, porque hemos escuchado. A través del oír podemos avanzar. Yo por eso ese tiempo así estoy agradecido, porque poco a poco el Señor me sigue utilizando, sigue. Este tiempo estoy con los siervos viendo algunos lugares también, y también compartiendo con los siervos algún almuerzo así, pero Dios me permite, ¿no? Recibo guía, recibo guía también de misionera. Entonces, ¿cómo hace que la palabra uno se dé cuenta cómo está equivocado en muchas cosas, ¿no? Es tiempo que estoy haciendo un curso que de lunes a jueves es, pero hay días que como hoy no tenemos actividad, entonces puedo yo venir y acercarme, ¿no?, a la iglesia, pero después siempre estoy escuchando, pero estoy pasando clases y estoy escuchando también, ¿no? Entonces, así eso me ayuda, ¿no? Porque es algo que me estoy actualizando en la Escuela Militar de Ingeniería para poder seguir con esto de dando clases, ¿no? Entonces, esa actualización me está ayudando bastante. Y siempre pidiendo la autorización al pastor, ¿no? Hablando con pastor, si puedo o no puedo, ¿no? Si pastor dice: "No haga", no hay que hacer. Si dice: "Haga", también hay que avanzar, ¿no? Es importante la guía, ¿no? Si compro algo: "Pastor, ¿puedo comprar?". "Sí, cómpreme". Entonces, con esa seguridad, yo compro, ¿no? Y si me dice: "No compre", no compro, ¿no? Porque es así, yo este tiempo le andaba diciendo al pastor que estoy queriendo comprar otro vehículo más grande, ¿no? Un poquito más grande. Entonces, yo miro a mi vehículo, pero es bueno, ¿no? Pero yo quiero uno más grande para el evangelio, pastor, le digo, ¿no? Porque el que tengo no está a mi nombre, está a nombre de mi hijo y quiero devolvérselo, ¿no? Entonces, me dice: "Sí, cómpreme". Entonces, ahora hay que vender una casa para comprar eso. Entonces, ¿qué estamos haciendo? ¿Quién vende la casa? Dios va a vender, ¿sí? Así como hemos vendido la casa de mis papás, cuando no había ni nada de esperanza, pero hemos orado al Señor, así pidiéndole siempre la autorización al pastor. Entonces, ¿qué? En 2 días hemos vendido esa casa, ¿no? Y todavía en la zona donde está, en Villa Armonía, ustedes saben que es zona negra, ¿no ve? Entonces ahí, porque hay mucho movimiento, mucho deslizamiento. Entonces ahí, pero en buen precio, porque me ha permitido hablar solamente, ¿no? Decirle el monto al que quiere comprar y me dice: "¿En serio?". Me dice: "Sí". Pero me dice: "No, no tengo ese monto, pero tengo este". "Uy, es bienísimo". Ya listo, ya ese rato, pero había un inquilino. ¿Cómo sacamos al inquilino, no? El inquilino era un camarada que estaba destinado en el Chapare, pero él seguía pagando, ¿no?, el alquiler. Pero ¿qué pasó? Hemos orado y un domingo a las 10 de la mañana él llegó, cargó sus cosas y pagó el alquiler, se fue. El martes estábamos entregando el inmueble, ¿no? Hemos vendido bien rápido. Por eso muchas veces el hombre puede decir cualquier cosa, ¿no? Pero lo último que dice Dios, eso es lo que vale, ¿no? Yo siempre me acuerdo, ¿no? Que cuando la profesora, cuando estaba en colegio, la profesora me dijo: "Jorge Parrado, usted ha perdido el año". Ya perdí, por más que su nota, la nota es 7, pero si le pongo, le tendría que poner 11, me dice, para que usted pase de curso, porque usted ya debe hablar con sus papás, porque sus papás deben venir ya, porque usted a qué viene ya al colegio, ya no, ya no, ya perdió el año. Entonces, yo igual al día siguiente estaba sentado ahí atrás, ¿no? Ya ni me llamaban las listas, ¿no? No me llamaban. Entonces, pero estaba ahí atrás sentado, nunca hacía tareas, nunca hacía cosas, ¿no? No me gustaba estudiar, no me gustaba el colegio. Entonces, pero sí los valores que me han dado mis padres es diferente, ¿no? A través de la guía de Dios, como ya me había escogido. Entonces así me dijo la profesora. Entonces ya, y llegando por agosto, julio, agosto, entonces, como me dijo ya, y faltaba todavía dar un trimestre más de exámenes, pero yo ya no salía nota. Entonces, pero ¿qué pasó? Hubo golpe de Estado, ¿no? Ha habido golpe de Estado de Banzer y todos hemos pasado por decreto, ¿sí? Entonces ahí, siempre, yo no tengo vergüenza ya de decir que en mi libreta está ahí, ¿no? Aprobó el curso por decreto, dice. Y cuando yo veo mis notas, 2, 3, 3, 5, educación física nomás tenía 6, ¿no? Pero el resto, todo era rojo, ¿no? Pero sí he pasado de curso, 2 años, por decreto, ¿no? Entonces, realmente, antenoche hemos tenido una reunión con pastor, con misionera en mi casa, es por los profesionales, ¿sí? Queremos hacer la cuarta reunión de profesionales. Entonces, ahí hemos convocado, hemos pedido al pastor que nos acompañe para poder coordinar actividades que queremos hacer, no solamente para la cuarta reunión, sino también para el apoyo para el campamento mundial, ¿sí? Entonces, ahí podíamos ver que tenemos que llegar al corazón de los hermanos profesionales, porque ¿quién les ha dado una profesión? Dios, ¿sí? ¿Quién nos ha hecho estudiar? Dios. ¿Mis padres tenían esperanza en mí si yo no estudiaba? No tenían esperanza mis padres. Ellos siempre miraban, decían: "¿Qué será de tu vida?", me decían. Mi mamá siempre me decía: "Ay, hijo, ¿qué será de tu vida?". Pero ¿qué pasó? Dios ya me había escogido, como dice la palabra, ¿no? Antes de la creación ya había sido escogido. Yo muchas veces que me reúno con mis camaradas, yo a veces estoy compartiendo con ellos, pero, ¿qué se llama? Es una cena, un almuerzo o algún café. Entonces yo les comparto el evangelio, no quieren escuchar, ¿no? Pero ellos dicen: "¿Cómo vos estás ahí, estás predicando el evangelio? Pero ¿no te acuerdas cómo eras?", me decía. "No, sí, yo miro atrás para ver de dónde me ha sacado Dios. No miro atrás para sufrir, porque sé que mirando atrás no había comida, no había vestimenta, no había ni Navidad, no había muchas cosas. Pero eso no hace. Lo más hermoso es cómo Dios ha trabajado en mi vida, ¿sí? Cómo Dios, a través de su palabra, me ha hecho su hijo. A través de su palabra soy su obrero solamente para llevar el evangelio". Entonces yo avancé así, ¿no? Gracias al Señor, yo soy profesional, he salido profesional, realmente estoy agradecido. Por eso les digo, hermanos, es importante el creer. Por eso dice, sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayuda bien, dice, ¿no? Yo creo en el Señor, yo creo en mi salvación, la salvación que me ha dado el Señor. Eso, yo estoy agradecido. Y el creer debe ser 100%, no debe ser 80, 90, ¿sí? Muchas veces yo cuestiono, pero la palabra siempre viene. La palabra pelea con la carne, con el Espíritu Santo. Pero ¿quién vence ahí? Siempre la palabra. ¿Por qué? Porque humillamos el corazón a través del arrepentimiento. Yo le digo: "Gracias, Señor. Gracias por el hogar que me ha dado. Gracias por todo lo que me da. Gracias por la humildad también. Gracias por reconocer que no soy nada ante Él. Gracias por la ayuda todas las mañanas. Gracias, Señor, por ayudarme". Ese es lo primero. Antes de poner mis necesidades o mis requerimientos en sus manos, primero le agradezco por toda la ayuda que me da el Señor, por todo lo que hace, porque me mantiene sano. Pese a que me han detectado diabetes, pero esta carne sufre. Espiritualmente estoy sano. Entonces yo tengo que reconocer que su palabra dice que a través del cuerpo de Cristo, de la sangre de Jesucristo, yo estoy sano. Entonces, ¿qué? Si yo sufro mirando mi condición, no creo en la palabra. Por eso es importante creer. Hermanos, este tiempo yo quería un poquito compartir eso, el agradecimiento por la visita. Hoy también conversaba con el diácono Genaro Valdés de México, también agradeciéndole porque siempre me está mandando palabra también, siempre estoy teniendo la comunión también con él, y todo a través de consultar siempre al pastor, ¿no? No hacer. Por eso él me decía, ¿no? Muchas veces somos como Robin Hood. Robin Hood, ¿qué hacía? ¿A quién robaba Robin Hood? ¿A quiénes? A los ricos robaba, ¿no? Para dar a los pobres. Pero me decía, cuando Robin Hood robaba, le daba a un pobre, y ese pobre, ¿qué decía? "Soy rico", decía, ¿no? Entonces le volvía a robar, ¿no? Para dar. Pero es así la vida de creencia, ¿verdad? Es así. Dios nos ha dado así. ¿Para quién? ¿Con quién está el Señor? Con aquel corazón humilde que realmente uno reconoce que todo lo que tenemos no es por obra de nosotros, sino es la bendición, la misericordia de Dios. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. Esta noche, hasta aquí los testimonios. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 311, Hasta ese día, y el himno número 106, Mi Dios y yo. Entonces, todos los hermanos juntos vamos a cantar. Amén, hermanos. ¿Trajeron sus himnarios? No. Entonces, les invito a que puedan acercarse a la librería y comprar los himnarios, ¿sí? Entonces, juntos, se va a proyectar también la letra, por favor. Juntos vamos a alabar al Señor antes de escuchar la prédica. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Cuando el Señor me y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sí, muchas gracias. Antes de invitar a pastor, vamos a ver un video resumen de la visita de pastor Pablo Shin. Adelante con el video, por favor. Escuché decir: "Ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo". Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y yo, no tengas miedo, ya no tengas tú miedo, diste el perdón. Levanta tu cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo, levanta tu cabeza y mira al cielo. Mira al cielo, mira al cielo. Siempre has estado conmigo en todo momento. Desde el principio del mundo hasta el fin de los tiempos. Cuando por mi desnudez me escondía en el huerto, tú me cubriste de amor con la piel de un cordero. Cuando ofrendé de la tierra fruto de mi esfuerzo, sellaste mi corazón con un pacto eterno. Cuando miraste mi corazón, encontraste que solamente había el mal. Yo tenía que ser desechado, pero en el arca me diste un lugar. Cuando me diste tan grande promesa, no pude creerte, solo me reí. Al final se cumplió tu palabra, me diste la fe y me hiciste feliz. Cuando mojaba tus pies con llanto desbordado, fue porque tú perdonaste todos mis pecados. Nunca pude hacer el bien, fui un ladrón muy malvado. Y me hiciste descender para estar a tu lado. Cuando delante de ti iba a ser apedreado, tú levantaste mi vida, no fui condenado. Te prometí que no te negaría y que hasta mi vida la daría por ti. Tú sabías que iba a traicionar. Noche, Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí. Jumanaka amtasipxtata aka pasktan uka seminarionak ukxa. Manaka ukankakpxayätati, na ukankaskarakiyätpi. Tukuyix ukatsti machaqarakiwa. Walja jiwasanakax tariyanirakïtanpi. Jumanaka ukhamaraki. Wali tariyanipxtati? Janiti? Utjixaya. Taqinin wal jiwasanakatak utjarakixa. Yaqhip pastoranak khitinakati ist'ki ukanakatakis wali trabajiñarakiw utjaraki. Chharmasti ullararakiñäniwa Génesis qillqata. Jalja 13, t'aqa 1 nayraqataru ullarapxañäni. 7-kama, ukhakama ullarapxañäni. Taqinit katupxta, Génesis qillqata, 13. Ullarapxañäni. Kunapachatix Abrahamax Egiptot Sarai warmipampi ukhamaraki Diosasti kimsiri. Taqi animalanak lurkatayna uka taypinxa katarix wali chikïnwa. Taqi animalanaka sipansa ukatsti warmirux jiskt'änwa akham sasa. Ukhamax Diosax sapxtamti jani kawkïri quqan achunakapsa manq'apxamti sasa. Warmisti ukharux sarakïnwa, kawkïri quqan achupsa manq'asipkiristwa. Chika taypinki uka quqan achunakapxa janiw manq'apkiristi. Diosasti sapxarakituwa janiwa uka quqat achupxa manq'apxätati, ni llamkt'apxätasa. Manq'apxäta ukhasti jiwapxätawa sasa. Kataristi warmirux sänwa, janiwa uka chiqäkiti, k'ariwa, janiw jiwkätati. Diosax yatiwa kunapachatix jumanakax uka quqata achunakapa manq'apkäta ukhaxa yatipxätawa kunjamti askïki ukhamaraki ñanqha ukanakxa, ukatsti Diosjamäpxayätawa sasa. Warmisti uka quqa achupax manq'antañataki ukhamaraki yatiñatakisa sumatapa uñkatäna. Ukhamasti mä achu apaqasisin manq'antäna, ukatsti chachaparuwa churarakïna, jupasti manq'antarakïnwa. Ukspachawa nayrapanakax jist'aratäna, ukatsti pampachaniwa q'alakipxäna, amuyasipxäna, ukhamasti higo quqan lapinakapampi ch'uqantasipxarakïna, ukhamarakiwa imantasipxäna. Chay tiempo thayaxaya. Aka La Pazan juk'amp thayarakipi. Uka thaya. Ukhamaraki, jiwasan chuymamasanak inas luquntaychispa ukhamarakipi. Corea markan utjarakiwa. Pusi estacionanirakipi. Uka imiski. Kunatix uka educación mentalidadski ukat inmanaka inas ist'apxaraksta. Uka Corea del Sur ukaxa, pusi estacionanirakipi. Uka uraqi, internet thaqhaskasa. Aka uraqi Bolivianxa, wali jach'api, wali Corea markat, wali jach'aw aka Bolivia markax. Ukat, uka khitini qawqha sakapx Corea markanxa. Uka jisk'akipi Corea markan, ukat walja, ukan 50 millón jaqinakarakipi jakix, juk'amp jilxatata ichax. Aka Bolivia markansti, 13 millón habitante ukhakirakipi. Kunawsatix Corean jutapxi, wali proyectonakanipi, uk uñjas. Akham, aka ina ukham tijatarakirakis aka uraqixa sasa wal coreanonak juch'ukipxarakix. Nan jilaxa jutarakin. Ak lursna, uk lursna sasa saskaraki. Wali jach'a lurañpi munarakix. Corean jani ispa, este, lugarax utjkarakiti. Walja jach'a edificionakarak amstaru. Pues, uk yaqha subterráneos utjaraki. Ukhama, uka subterráneo waljapi tintanaka chay uraq manqhan. Uka carretera, autopista, uka uraq manqhar uchatarakipi. Ukat kunatix 70 uka uraqi. Wali uka qullukamakirakipi Corea markan. 30% ukhakipi, uka yapuchasa, uka agricultura lurapxaraki. Uka Corean jani uka nakax, qullunakarux jani uka yapuchañäkit. Aka Bolivianxa antes qullunakar q'al mistxapxix. Cochabambans ukhamarakipi, uka qullu patanakarupi utachasxapxarakix. Coreanxa janiw uk puyripkit, ukanakax permisonipxañapaw sipi. 30%kipi uka uraqi, ukharukiw ocupasispax sipi. Uka 50 millón jaqinaka, a ver, kuns ukan luraspax, jisk'akichixa uraqixa. Akax wali jach'api Corea markat Boliviaxa. Janipi taqpachas usaskarakis. Qawqha por cientokisa, 30%kipi usasirakix. Ukharukiw utachasiñan taqi kun lurañasa. Negociochi, trabajochi jakañatakis ukhakipi. Uka Corean wali competencia utjaraki. Kunas tiendaka visitaptxa, tientar. Wali, wali sumpi atint'asiraki. Walja vecino. Juk'amp atintiraki, wali sumakra atinti. Ukham. Janipi ukat sarkarakiti. Janitix, jani sarxapxit ukhama. Walipi fuerteraki competencia. Uka suma sartañataki, lurañatakisa. Amuyapxañapa. Wal jupanaka. Ukapi yanapapxarakitu, uka mistuñatakixa. Uka 70 uka territorio ocupaspa uka. Kuna jisk'akiraki ukat walja jaqiraki ukan. Walja ni kawkharus ukatpi jupanakax wal jupax imagina piensapxañapa kunjams jaksna sas, sum jaksnax sas. Ukapi yanaparakin Corea. Ukapi nukt'askaraki kunjam jakanch. Uka primavera. Verano, otoño, invierno, uka pusi estacionarakipi. Sapa estacionawa wali markatarakipi. Uka temperaturapas wali markatarakiwa. Uka ambiente uka tuqirakiwa. Ukapi desarrollayaraki. Isi suma, isi, jumar gustaptamti, suma isisiña. Yaqhapa qawqhati uka mercadonakpi muytapxarakixa. Uka uru arum, alwakaspa arum ukhama. Arum, urukaspa sallqa maniki. Walja jaqirakiwti. Uka juk'amp suma janikiti. Uka paqar arumjama ukhama aljapxarakixa. Yaqha markanakatut jutapxaraki, alapxipi. Wali jila alasina, ukapipi markapanakar apapxaraki negocioñataki. Wali competenciapi uka yanaparakiwa, kunats ukax desarrollo isisa. Uka climanak utjki, uka estación, uka tuqirakipi ukax desarrollasiskarakixa. Uka otoñosa, invierno, wali thaya, wali thayapi. Ukatpi juk'amp thaya akatsa, aka La Paz markat Altotsa, juk'amp thaya. Wali thaya, janiw mistuñ munapktatancha. Ano, usutu, usutu saptaxa. Yaqhipa ukhama jakaptaxancha. Descansañakpi munapxarakixa. Corea markansti. juk'ampi janiwa akan wali thayakit. Ukatpi janiw sum jan pinsäwimpix Coreanxa sum sartapkaspati. Guerrat escapañatak kunjamas jani mä ujitankañapakïkiti. Ukat uka Corea markan ratukiñapapi. Uka pali pali jall ukham. Pali pali sas ratukipi. Ukhamaraki manq'at chanitrux kaspa. Manq'añas ratukir, taqikunas ratukipi. Kunas ratuk manq'añaspaxa, mä ratukipi manq'antaraksnaxa. Kunjams uk manq'i. Umaru. Arroz umaru apantsin ratuki juchantarakixa. Umaru juchantsin ratuki. Ratukiw paxsarañapa. Coreano wali achikpi manq'asirakixa. Wali laxraps ukampi ratuki manq'antarakixa. Kunas ratuk manq'antañaxa. Mä puyrisitan, puyris ukmax yant'arakim. Umapi ratuki manq'antayra arroz trancasirakispa. Umampixa ratukipi manq'antarakixa. Ukat uma arroz aruchansin ukamp ratuk juchantañarakixa. Ukat ratuki jani suma ukat. Anas maq'akaspam. Ukatpi uk ratukipi. Ukpi manq'araki ratuki. Uka interesante, hermanonaka. Mä país wali. Mä markast wali pobrespa. Ukatpi ukamp sum avanzaspa. Nä muyarakiyätpi. Nän jakawixan ukhamarakiw. Wali kuna walt'awinakarakip utjarakix problemanak ukhama. Kunawsatix naxis. Ya. Jan wal nax amuyt ukanakax janipi walkarikitix. Wali kunanaks ichax siristas. Aka Bolivian ukhamarak. 12 iglesiarakipi. Ni sum uñjañ purkistantix. Ratukipi jantix. Aka parti necesitapta pastor sas. Ratuki ya ukhamapan. Ukhamari. Amuyapxarakta. Janipi wal pinsayaskarakitix. K'achatak kunjams lup'iskas. Janipi ukham puyriñ puyrkaraktix taqikuns. Uka jan walt'äwinak tuqirakiwa, yaqhipanakaxa. Janipi walïkarakiti. Jan walïkiti. Kunami pensamiento purinixa. Nan juchaxaw sas, nakunats ukham mapachas. Jani nax puyrktsas. Uka pensamiento purinispansti. Walja jan walt'anakpi uñjarakiristxa. Ukanak akham akham sañsas. Uraqalaña. Kuna tramitenak luraña. Kuna proyectonaksa. Kunjam iglesia construccionak, kunjam invertiñasa, qullqisa, taqikunapi. Necesitaxanak, wawaxanaka, juch'axarki wawaxanaka. Kunjam supanakar parlxayarakiya, kamisa warmixamp kunjamanis, uka futuronak taqikuna, uka familiaxanakasti. Ukham walja situacioniptaxaya sapa mayni. Kunarusati aka uñjaskta ukaxa, kunjams lurax sasa. Kunjama luristis. Ukat ist'askaski, pastorat ist'askarakiti. Kunjamti Tatituxa lurkän uka. Uka Génesisan kunjams Tatitux luri nayraqata. Khitirus sisa, kun lursisa. Kuns luri Tatituxa. Qhana. Qhanapan, sí. Qhanapana. Ukapi nayraqata. Payir urusti thaqtaskarakixaya. Pay urusti. Uka uraqin uma jach'a, umanak lurarakixa. Kimsürunsti. Ukatpi ukanaka juntasiskarakï umanaka. Uraqin jupax kunatix quqanakan, kuna achunak taqikunpi uk lurarakixa. Pusiristi kuns lurana. Uka qhananak, ukhamarak warawaranak, k'ajirinak lurarakïna. Ukhamarakipi warawaranak lurarakïna. Wali jach'a, maya jach'a qhanirix intirakipi, jisk'a ukasti, uka luna ukaraki, uka akamanta ukapi qhanayana. Intix uru qhanaraki, lunasti arumaraki. Phaxsi, phaxsi. Ukpi jiwasar parlxayañ munarakstu, pastorax sarakina, intisti Jesucristosa, Jesucristosaraki. Uka lunasti, uka khitinakatix salvopki ukanak, khitinakatix intintki salvación ukarakipi. Ukat intix qhanarakispaw sipi. Jiwasa intintan salvacionis katuqaraktana. Ukapax lunasti. Ukatpi jupa pachpa, jani pachpapat qhankaspati. Kip. Jiwasanaka qhispiyatan, ukat kamachtansi. Qhispiyatax jiwasax cambiañ muntan. Sum jiwasax sartañ muntan. Jani pachpa, jupa pachpa qhankaspati. Arumasti, qhanaña patakixa, kunams qhanaspax, uka lunax necesitarakipi, jupa pachpapi jani qhankaspati, kunjams qhanayasispa. Uñtasisa, intir uñtasa. Uka intir uñtaskasasti, uka intirakipi qhan churaraki. Uka tuqasaraki, uka lunax resinapi qhanarakispa. Ukhamarakipi jiwasanakan, khitinakatix salvopki ukanaka, na ukham, na wal cambiañ munta, pastoraraki. Na munarakpi cambiañ, sum sartañ munarakpi, sum na maynirux, na munarakpi, pero janiw puyrkarakti, Tatitur. Kunatix Tatitur arup jall ukham irpäsas. Kunatix inas luriris, janipiw tiempopasxa kutsti. Ukarkikirasxa pachpakïskarakipi. Génesis pusiristi, Génesisan qillqat kunsa pä lumbre lurarakïn sipi. Tatitupi, uka intix, jiwasa, ukarakïtan jiwasa. Jichha jiwasa inas katuqapxi. Jani jiwash pachpax qhanksnat. Jani intirjiñ puyrktant. Kawjar uñchañapasa. Uk uñchasasti, katuqaskasasti, jiwasa ukhapi qhantaskaraksna. Ukha resina thakin saraspa. Ukhamaraki yaqhip hermanonaka, na katuqta iglesiarutasa kunats mistus janchi mistpach, kunats janchixa taqi kunas mistpachas. Jumanaka cambiañ, jumanaka munapxaraktatix. Jumanakax phuqhaptati, phuqhaptati, jani posible. Uka palmerampipi naya lunatsas. Na intït sapxipï yaqhipax. Tatitu Jesucristo intix. Jupaki qhanaspax. Jiwasanakasti. Jiwasa lunata jani puyriktanti. Jesucristor uñchasasti, jupar iyawsasasti, ukapi iyawsäwa. Uka tuqiraki jiwasaxa qhanaysna. Ukham sarapxarakispa, kipkarakipi, ukhamaraki Génesis qillqat ullarapxaraktan. Génesis qillqata t'aqa animalan lurkatayna ukan taypinx katari walik ch'ikhinu taqi animalanakat sipansa ukatsti warmirux sikt'anu akham sasa. Ukhamax Diosax sapxtamti jan kawkir quqat achunakapsa manq'apxamti sasa. Warmisti ukharux sarakinu. Kawkiri quqan achupatsa manq'asipkakiristwa. Chika taypinki uka quqat achunakapxa janiw manq'apkiristi. Diosasti sapxarakituwa, janiwa uka quqat achup manq'apxätati ni llamkt'apxätasa manq'apxäta, ukhasti jiwapxätawa sasa. Kataristi warmirux sänwa, janiw ukhamax chiqäkiti, k'ariwa, janiwa jiwapkätati. Diosax yatiwa kunapachatix jumanakax uka quqan achunakapat manq'apxasma, ukhaxa yatipxasmawa kunjamtix askïki, kunjamas ñanqhäki ukanaka. Ukatsti Diosaxarakismawa sasa. Ukhampi uka katarix uka Satanás engañaskän uka warmirux. Ak ullaraskasasti Génesis. Kunjamtix lurawayxan uka suxturupi lurarakina. Pusirus uka pä lumbrin criarakin. Phisqir urusti kuns luranxa. Uka jamach'inak, challwanaka, suxturusti, taqpach animalkunak, ultimurusti, ukapi, uka resinaw jaqir luraskarakin, ukhakamat. Uka Génesis qillqatan, ukan kamsisa. Ukhamawa alaxpachasa, akapachasa, ukhamaraki ukanaka taqi kunanakatix utjki ukanakasa tukuyapxänwa sasa. Tukuyataw sixay. Kamsañs muni tukuyataw si. Taqi kunaw tukusxi. Ni kuna trabajos lurañäxiti. Juma tukuyxta q'al kuns lurta. Ok. Cuartonak taqi kun jariski, wawanakar tispach taqi kun, taqi kun kuns lurxixa. Ukhapi, uka humo, uka cafecito ukhampi samart'asiptaxanicha. Ukha tukuyataw sipi, taqi kunawa tukuyatax, tukuyatax. Paqallqur urusti Diosax taqi luräwinakapxa tukuyänwa, ukatsti samaränwa, uka paqallquri urxa bendicinwa qullana uru sasa. Sarakïnwa uka uru taqi luräwinakap samaratap layku. Taqi kun tukuyxarakïna. Ni kunas lurañäxiti, ukatpï samarxarakïnxa. Jan tukuykaspa, janir tukuykanipï descanskarakispa. Tatitu descansxänsi, taqi kunsipi. Taqi kunaw walikïxana, ukaru tukuyxsipi. Kimsa. Ukatpï uka Katarin warmimpi parlaskarakina. Kunjams Satanasa engaña warmiruxa. Ukas payirins kamsaskis, walis sum Tatitux lurxi tukuyxaraki. Taqi kun wali, wali kusarakïnsipi, sumansi, wali kusitarakïn Tatitux. Uñjasax, kuntix lurkän uka. Ukatsti, qhipür último ukapï jaqi lurarakïna. Ukat chachasti, Tatitupï lurarakïna. Uka qisti, kuns luraskix Tatitu. Kunjams jaqi lurx ukax. Kuns uñjañ puyrix uka jaqix. Kunasti lurataxi uka jaqi uka kun Tatitun arupan. Kuns uñjana. Taqi kuna tukuyatax. Tatitu kuns lurixa. Descansaski. Taqi kun luratax. Jani jupax, jani Tatitux trabajkiti. Jupax descansakipï. Jup ukpï jaqir uñacht'ayañ munana, janiw kun luraña utjxiti. Janiw kun lurañ utji, taqi kun tukuyat. Jumataki, qalltat, jumataki taqi kuna lurataxiwa. Jiwasax kunjams trabajpach, kunas Tatitux lurpacha, jaqitaki. Uka último urukipï jaqiru luraraki. Taqi kun, mayat, payat, kims, suxta urkamapï taqi kun wakiyarakïnxa. Jaqinas ukhasti. Kuns uñjañapaxa. Taqi kuns luratax, taqi tukuyata ukakpï uñjaraki. Uñjaraki. Kusisita Tatitux. Trabajaskaspasti. Wali estresatarakispa. Utjarakispa. Kunjams trabajta. Ak lurañaxa. Ak jan tukuykti, akir janirakiwa. Wali estresataynasi. Tatitu ukan diferentepi wasata. Tatitu, jan uka luraski, uk uñachañ, ukat jan ukasti, jachacha lurata ukaxa, jupa uñjañapawa, kunsa. Taqi kun tukuyata. Ama descansa, sipi. Wali kusistarakipi. Ukat Génesis 3 ukasti, kataripi warmir engañarakix, kunjams engañ juparu. Faltaskiw siwa. Phisqirinsti. Jan ukasti Diosax yatiwa kunjam, kunapachatix jumanakaxa uka quqat achunakap manq'apxat ukaxa yatipxarakïta kunatix askïki ukhama ñanqhäki ukanaka. Juma Eva, faltaskiw sasa. Jumanakarkiptum faltaskiw sasa. Kunas ak manq'askasasti yatipxarakismawa. Jumanakas Tatitup ukhamäxapxarakisma. Kunastix Tatit lurki, lurkän uka faltit kunasa. Taqi kun sumpi luraraki. Taqi kunas tukuyataxiw. Faltaskaspasti. Janipi Tatit descanskaspa, jani descanskaspati. Kunatix uka reposoki uk. Faltaskiw akax sas. Kunjams descansaspa. Tatitux taqi kun sum lurarak, q'al tukuyaraki. Uka Génesis qillqata ullarapxañäni. Ukatsti sarakïnwa: Jichhaxa taqi lurarakiñäni, uka jaqisti jiwasar uñtasïtäniwa, ukatsti qutan utjkir challwanakarusa, jamach'inakarusa, uywañ animalanakarusa, pampankir animalanakarusa, uraqinxa qatatnaqtapxi animalanakarusa apnaqapxarakïtawa sasa. Kunsa taqi kun Tatitux lurkäna, alaxpach akapach marka. Jaqirux mayjpi lurarakina. Lurañäni jaqiru jiwaspachpjama sixaya. Jiwasar uñtasita. Ukatpi, ukasap, ukarukipi taqi kun ucharakïnxa. Kunjamtixa uñtasïwipa, ukhamasti jupa kipkaki, ukatsti jani uka yaqha animalnikun, uywarnikunarus uchkiti. Kunats uka kunjam jupayakpachpaki, taqi kun jupax apnaqpan sasa, jiwas tuqi, jiwasanaka, jiwasar apnaqañapataki. Taqi kun jupax lurki uk entregar churarakïn uka Adanara, jaqiru churana. Uka jaqisti kun luram sisa. Kun luram sisa. Lurpan sixay kunjam taqi kunatixa utjki uka. Ukhamarakiw kun wal mun ukham jiwasanak tuqi. Taqi kunatix lurki uka. Ukhamarakiw awqinakaxa kunjam jiwasa apnaqsna uka. Jani jiwasa ch'ikikankañäniktan, ni kun puyrkaraktansa, janchirakïtan, ukat ucharakïna. Kuns uchixa, jupan ch'ikikankañapa, jupapachpa, kunatix uñtasïwipa kipkaki, jiwasanakar ucharakstux. Jiwasan apnaqañasataki. Uka taqpach aka mundo uk, Tatitu ukhampi munäna. Jiwasanak tuqi. Kamsisa, uka kataripi engañaskarakïn uka warmiru. Jani sum lurkitsi, faltaskiw sasa juparux engañarakïn kun. Uka manq'kat uka nayramanakasti jist'aratarakïna. Jumanakasti Tatitjamapxätaw sas. Faltaskiw, faltaskiw sas. Jumanakana. Ukhamarakiw nayana. Nayax pastoraskasa. Na salvación katuqta ukata Tatitu nar qhispiyarakitu, walis. Nar q'umacharakituwa. A veces uka warmirjama nar engañañ munarakitux. Ukham jumäktaxa. Mä cristianoskas ukham jakta. Juma akham jaktasti sasa, nar uñachayta. Juma kamstas, ukham engañamka, kunjamstas juma, kamstas juma. Tatitu nar luritu, wali suma. Kunatix cruzan nar perdonawaytu, juchanak taqi kun perdonawayxitu. Nayar wali sum perfecto lurawarakitu, janiw kunas faltkiti. Uka Tatit Jesucristo tuqirakiw nax q'umata, justo ukham tukuyatarakïta. Inas sartarakchi kunas, jan walt'äwinak kun jan, uka jan walt'äwinakas Tatit Jesusasti taqi kun perdonawayxarakstu. Ukhamaxay hermanonaka, taqi kun q'umachawayxarakipi. Satanasasti engañaskakipi. Uka parlki ukhama. Faltaskiw, warmi, faltaskiw sixaya. Faltaskiw. Mana kunjams defectoma, jumanaka imantasiñamaw sas. Juma janiw waliktati p'inqataw sas. Taqi kun, taqi kun luraway. Warmisti. ist'askasasti, ukpi katuqarakixa. Janiw nax perfecto uksas. Na, uka apta, uka Satanasat katuq ukasti. Ukapachaw nayra jupanakax jist'aratän, ukatsti pampachaniw qalas, jupanakax lurapxarakïnwa uka higo quqanakata, laphinakapata, ch'ukupxana isipa. Phaltaskiw sas. Ni Tatitutax kun lurkita, nar vergüenza churit sas. Ukat jupanakan desconfianza mantawaraki. Uka Satanás ist'asasti. Ukatpi uka jupanak ch'ukun sasin uka isipanaka. Kunatix uka, kunjams uk lurisas warmixa. Jani jupanakax Tatitun arupar iyaw sapkäntix. Jinsisasti kamsisa. Taqikun tukuyatax ukasti, Tatituxa taqikun sum lurawayi. Wali sumänxaya. Wali sumänpi. Ukat descansxarakïna. Uka kimsiri ukansti, ukpi, ukuns jupax t'unjän Satanasax. Ukuns t'unjänxa. Uka iyawsawpi t'unjarakïnxa, ukat Adán Evampix. Tatitur uks iyawsas sarnaqsipkänxa, Tatitump sarnaq, wali kusisitaskarakïnwa. Pana, taqikuns irparakisa. Kunastix inka. Ukapi, uka ima, uka Tatitun katuqtan. Ukapi t'unasxarakipi. Ukat Adán Eva katuqaski, uka chuym Satanasat katuqkän. Ukatpi, ukapi instrumentopxaraki Satanás, ukat como jupan jakäwipanakan jan walt'äwir sarnaqawapxaraki. Tux descanskänxaya, taqikun tukuyxän. Ukham qillqatäki uka payïrin ukham. Ukham engaño tuqirakipi, uka Adán Evampix. Jupanakax juchanchasirakïna. Tatitux wal muni jaqiruxa, uka juchant, ukat sufriski, ukatsti. Kuna walt'äwinak, lup'iwinak taq kuna jani sum jakañ purirxapxiti. Tatitu ikiñ puyrirakiti. Jani puyrkarakiti. Ukat wachtata sartäna. Khiti tuqi sartäna. Khitis uk sartayan Tatitur. Jaqitit jaqiw. Tatitu kamsa. Jupanaka wali kusita jakapxän sänpi. Adán Evampix wali sum jakapxän sas. Jupan kuntix jupan pachpkipkäki uka, luratäki ukham. Ukham sum jakapxän sas. Ukat Adán Evasti. Jupanaka Satanasat engañat sartapxa. Jupanakax apa. Tatitun arup apanukasasti. Jupanakax katuqapxäna. Jupanaka. Janiw Tatitux kuns lurkit phaltiw sas. Ukhamarakiwa. Jiwasax qhispiyatätan ukatsti. Jiwasax kunjamaktanti uñch'uktan phaltaskixaya. Kunas phaltix. Uñjapta jumanaka. Kunas phaltix jumanakan uñasiptati. Kunas phaltix. Janiw nax iyawsäwinïkti. Janiw ch'iki kankañanïkti. Janiw nax Tatitun arup qhanañchañ purirkti. Janiw nax sum irpnaq yaqhar maynir apnaqkarakiristi. Kunjam walt'äwinakti efectonak jiwasa uñjasiraksnan. Ukhamaraki hermanonak. Tatitun qhispiyapktam. Janit uka jan walt'äwita jiwasarux qhispiykistu. Tatitu janit jiwasar qhispiykistu. Jumanaka mantapxasmata alaxpach markaru. Kamsañchmani. Kuna horasatix aka mundorut Jesucristoxa, ukapi jiwasanakar qhispiyawayistu. Janitix sum jiwasar phaltaskaspkaxa, kunjams jiwasa alaxpachar mantisna. Ukhamaraki Tatitux cruzan jiwawayi. jan sum q'uma ariwayki. Kunats aka mundur Jesucristo utpacha, ukat jiwawaypacha. Tatit Jesucristo cruzan jiwaway, wila wartawaraki, kimsa urut resucitawaraki, kamsañs mun ukax. Tatit Jesucristosti, jupawa qhispiyawayistu, q'uma jiwasar tukuyawayistu, perfecto. Janiw kunas paltkiti, mä manchasa, janiw kunas, wali suma jiwasaru q'umachawayistu. Janiw qhispiyawaykiksut, jan kusti qhispiyasti, kuna jakawisasti, Tatitu, wilapa, jakawip, janchip, taqi kun jiwasatak luqtawayi. Ukat jiwasax qhispiyataxtan ukasti. Tatit Jesucristo. Pä imantaspat janich mantaspa. Janit imantaspanich, pä imantaspapï taqi kuna. Romanos qillqat thaqtapxama. Romanos qillqata, 8, 32. Diosax janiwa wawaparusa perdonkiti, ukatpï wawaparuxa jiwañaru katuyixa, jiwasanak juchanakas layku, ukhamasti janikit taqi kuns churkistani, wawapamp chika. Amén, hermanos. Jiwasaru in qhispiy churkistut jan ukasti. Taqi juchanakas q'umachawaysti. Jiwasax qhispiyistu, ukatsti. Qhispiyatätan ukatsti. Kunatix jiwasa necesidadsa taqi kun churarakstux. Aka iwan qhanañchir saram. Taqpach, taqpach aka mundur. Kunatix Tatitux phuqhanit janich phuqhanix. Phuqhanixaya, taqi kuntix churkistuk. Taqi kuns churkistani, wawapamp chika. Jinis jaqiru lurasasti, wali sum par kipkak lurixa, jiwasanakax taqi kun jiwasax señoriaraksta. Uk munan Tatitux aka naya tuqi jupaw lurarakin sas. Tatitumpi compañasiskasa, uka wali sum jakawi uka. Ukat Génesis, uka kimsirjamasti, uka katar tuqirakiw, Satanás engañaskarakiw. Kunjams engañana, faltaskiw sas. Janiw sum lurkit, faltaski ukat juma uk lurañam sas, juma lurañam sas. Kipkakiraki jiwasana. O sea, qhispiyat churarakstuwa. Taqikuna. Uka Génesis capítulo, uka yallkham. Jiwasa Tatitu taqikun iyawstan. Aka mundur jut Jesucristo ukax. Jiwasa anchjamarakinpin, kipkarakinxaya. Chuymapan kunas utjanxa. Tatitun qullan ajayupa ukankarakina. Jutipï akam jiwaskam sapitaraki. Tatitun qullan ajayuparaki jakana arupampi. Ukat jiwaskam kipkpachpa umanuraki. Tatit pachparaki. Tatitu juti aka janchi tuq jutarakin, uka Jesusaraki jutan. Uka Jesús kur chuymapantjarakinpï, Tatitun chuymapa. Tatitu taqikuna luraña uka. Uka tuqasa jiwasanakaxa Jesucristoru q'uma juchanakasat q'al khitinakatix jiwasanakax katuqtan Tatituwa. Ukapï jakix, kawjan sakix, kawjan sakix Tatitu. Chuymasana. Uka kipkakirakipï. Tatitu, kuns uchana. Jupan pachpa, conocimiento sapa kipka. Ukhamaraki, uka satansa, jiwasa ukat juchanchastan, ukat pirtiraktana. Kunatix Tatitun. Uka satansa, jiwasarux, may sarapstu. Uka engañat Satanasat. Walja jaqinakarakiwa. Jan Tatitumpi. Janiw sum utjkiti. Chuymasansti, taqikuna phuqhas. Qullqi, kuna material, taqikuna. Uk phuqhasas, walikiskaspa. Kusisat jakispa, jani puyrki. Juk'amp qullqinichinas. Mä tiempo, kusisit maratakip jakaspa. Jani juk'amp suma utjkiti. Ch'usakiskarakipi, qullqiniski, ch'usakiski. Kunjams engañax. Mä, wali qullqinita, wali taqikuna, kusisitayataw sas, ukham engaña. Yaqhipanakaxa, uka engañotpi, jakaska, jakaska, uka qullqitsti, materialnakatsa, kunas juparkustixa, uka titulona, profesional ukanaka, honor ukanaka. Ukat phuqhantiristama, jani puyriskiti, jani puyriskiti. Kunatix Tatitun kipkapachpaki ukaxa, wiñayatakirakipi, wiñayatakirakiwa. Ukatwa, kunastix jiwasanakax katuqtan, Adán Evax katuqarakini, uka Tatitun kunatixa, jupaxa, sum jakapxarakisapan, wali kusisita. Jan paltanxa, uka Satanasawraki engañarakina, ukat pirdipxarakina, ukatpi wachtata, ukat wawap apayanirakina, ukham jupar iyawsas tuqixa, Jesucristo tuqi, chuymasanakanxa, katuqtana, ukat juchanakasat p'amp'achatarakïtan, jupaw qhispiyawarakstu, ukpi taqin katuqaraktan, kipkakirakiwa, khitinakatix taqikun katuqapki, uka Génesis qillqataki ukham imagen Tatitun, imagenap kipkakirakitan. Ukapi chuymasankarakixa. Uka Tatit tuqiwa, Qullan Ajayup jiwasan jakaraki, jiwasanakax puriraktanwa, apnaqaraksnawa, kunsa apnaqsnaxa. Uka Génesis qillqatan kamsisa. Wachtatat ullarapxañäni, lurañäni, ukatsti sarakïnwa jichhasti taqi lurarakiñäni, uka jaqisti jiwasar uñt'asitaniw, ukatsti qutan utjir challwanakarusa, jamach'inakarusa, uywañ animalanakarusa, pampankir animalanakarusa, uraqin qatatnaqtir animalanakarusa, apnaqarakiniwa sasa. Ukhamaxay hermanonaka, Tatitukpi munarakixa. Uka jaqinak tuqi, uk apnaqpan taqi kunsixaya, kipkaki. Ukhamarakicha jiwasanakaxa, katuqtan qhispiyatätanpi, Tatitur iyawsasa, ukpi, Tatitux jakarakiwa jiwasan chuymasana. Jiwasa, inas, kunjams inas uñjtana. Nar paltaskituwa, janin walikti, janin na iyawsktasa. Tatit Jesucristo jaki chuymasan ukasti, jiwasa luraraksnawa. Jiwasanaka apnaqaraksnawa. Taqikun. Ukhawa. Uka FNC Live uka chapi tukuyaskixa. Ukhamarakichatsti, wali tareanirakitan, kunjamti parltan uka. Uka pastor, uka liderakunakasti, jupanakar visitas. Jiwasax ganarakiñäniwa, jupanakamp junturaki trabajañäni. Yaqhipanaka, uka qhispi katuqapkixa kipkakirakipi. Ukhamaraki campamento, uka Sucre Mundial, uka luraskan, uka campamento jak'achasisinkarak, uka patun, patun, uka enero phaxsina apasiskarakina mara uka 2025na. Uka 30, uka enero ukhapi. Pus ururaki lurasina. Ukhamaraki jiwasan jichhatpï wakiyañasax. Walja voluntarionaka, ukat obreronaka, jiwasanaka necesitana. Ukpï campamento wakiyaskarak, uka campamento Sucren. Waljapï uka áreanaka, walja encargadoninakarakiw. Ukat jichhantpacha, ukat voluntarionak thaqhaskaraktan. Ukat hermanonaka ukham taqpachana. Taqpach departamentonak ukat trabajirakina. Sucren lurasini. Ukan taqpach departamento Boliviaki ukanpï luras trabajirakini. Kawkhans trabajini. Sucrina. Sucrikiki. Kawkhampinsa. Taqpach departamentonaka. Ukhamarak aka La Pazanxa necesitaraktanpï voluntarionakxa. Jichhatpach thaqhañawa. Uka walja trabajorakipï utjarakixa. Ukham trabajos luraskasasti, kunas utjani, wali situacioninas, aka faltaraki, aka necesitasiraki sas. Ukhamarak jichhärmax, ukatpï jichhärmax parlaraktana. Kuns compartan jiwasaxa. Uka Génesis kamsis Tatitu luriwa, jaqiruxa. Taqi kun chura. Taqi kun jaqiru churarakina. Pachpa Tatitu kunjamäkiti ukham. Ukatpï taqpach apnaqañapataki. Ukatsti, jupax lurarakispawa. Tatitun. Uka Tatitux munarakiwa. Taqpach hermanonakar. Khitinakatix qhispiyatapki ukanakax. Chuymasana. Khitisaki. Tatit Jesucristorakiwa. Jupawa. Ukhamarakiw jiwasanakax puriraktan. Taqi kun lurañ. Walja jaqinakarakiwa. Taqi kun, uka evangelista apxañapataki. Uka campamento mundial ukham Tatituwa. Uk walja jaqinakarakipï participarakina. Uka tukuyxan uka evento lurasin ukasti. Taqpacha, uka Tatiturakipï. Jupar iyawsas Tatitu lurarakina. Taqi kun faltki uka lurarakina. Jiwasasti iyawsañasawa Tatit Jesucristoru. Jiwas pachpar uñtasas kuna walikipï puriniraki, naraka faltarakitu ukas. Ukpï naraka, ukham warmin engañki ukham. Janipï faltiw sas. Mä lurañama. Jichhärmasti, taqpach hermanonak. Mä jiwasan jaki uka iyawsas. Jupaw cruzan jiwawayaraki. Jupasti, taqi kun churarakstan. Tatit Jesucristo, jiwasax luraraks, dirigen, jiwasax apnaqaraksna, uka mundial, ukham. Ukhamawa, urapxañäni, sapa mayni urapxarakït, hermanonak.